kan chan tak John vi Laltansanga kumsam li panga a chanchin tla puile a damlai hlimthla tawite hi kanan tarlang ange kan chantak John v Laltansanga hi upa v lal siam lian ale chuan tuat tlemi tanu pa inkara April nili sakat zakwa somsari pakwa kha na lo pianga unaw pasari ni in an unaw zinga upaber tu ani apian pui unaw te chu v van laltana husband of tilal mingsang ilongtlai John v Laltansanga v laldin liana husband of debori malsom tluang ilunglei v sanglian pari late Larin Moi, wife of T. Joseph Zirhak Liana, Saizawh West, Luigi Laltansanga, Saizawh West, Emmanuel Laldong Liana, husband of Lucy Lalduomi, Saizawh West, Tianni. V Laltansanga hi zirna le ezon na lama chuan chung ko har satak chungin zirna ko nga theih top achwa china Michika pass nu in government higher secondary school lungle changin class 12 commerce chatakin na pass nuwa shangbana college changin bcom chatakin zawlia zirchun zomze du in chung khatlaina chanpuina nen har satakin mcom hi symbiosis international deemed university Pune zirle in first class pass vele ani mcom azo nu hian hunrei vaklo private school ate atholo lop no in video office chongte a accountant thokturin atling ve hlava chungkwa po kan lomin mani in atanga tho phak ani mai pia lama chungkwa po in kan in berle nu le pa u le naw te en kol tu le in ha na berani kaushan le khotlanga mani in atanga tho phaka na atho awang hian kaushan le khotlanga po aphak ang tu kin na in manga NGO shanga mo phona poi mo tak chelin kumno pangte ni in BCM Bethel Saizawh West rongbol tu tan thantlin ni in tuna hian rongbol tu cham thumna mangi ani aphak ang tu kin kosan le noi mo phona poi mo tak achel mek lai hian arong abol sakchin Lalpa nena thmuang takin chaw santa ani anadan tang pui hantar lang leila August ni sang hi som hi pali je top sanda som khan ri pisang wangin anathuta komatangin atlakhat topa biak thei lovin omin a stroke mala thei topin anaw tinu pale chung kwain kan boy soma damdoi mangin conjectiona a BP kan in chuan lo sang meya apa phe chuan health department na pension thlang health worker na lo thokto ani awangin a BP sanda na ngai twa chuan atule fatibula soilo ma se mishinga anin chan zo don lo hian in ring hala anaw tinu panhe na chuan an mangang tukang ti a lo awangin a blood pressure sandan po shil du lovin a BP asang deuh ani hi ti in a soi maya hasanal tuknei lovin kemizan hi in lama anin en kol tlaivar ni atuk jing taka chongte damdo in panpui ngal ni in chongte damdo in atang hian hunpui lampan pui turati ani hangin ZMC lampan pui le ngal ania ZMC an pan nakanga hian civil hospital lungle casualty a lupui ni in treatment engenge moti ani huwa ZMC lampan pui le hal kia nilai ni zanda sarle chan vela ZMC hi thlingin admit anita ani chongte CHC a te civil hospital lungle le ZMC lama te doctor le nurse ten theih top so in an enkola amero chu doctor le mihring thiam na mga enkol dam zo ro ni lovin date ninga thariat sang hi somni pali zanda sari vel khan rongabol sakchin Lalpa nena khamo takachol to turin minno kal santa ni lom thule thupa choina kan fapa damlo na chungchanga kan khotlang nu le pa ko san hoten khamwanin chongchai na laman thi to min chwa puya doctor le nurse ten thi to so in adam le thi na turin an en kola kon sanga chung le khatchin rual thatin thil pek le chongchai na nen chanan labuka thinlung takin lom thu kan sei tak ani mihring kan in chan lo hnuwa arwang hun thar aizol lama apate vi la rosang ate hena lama chol pui ni in
thin khawvel le hun thar patlang ten min buai pui na le min lai na zong zong a lom thu kan soya lung lei lama a u bilal min sang tin lama chot pui ni in thunam khawvel le min lai na tu mi engmah sa min dong huak ka chutiang in lung lei le chong tin ka ra po min lo huak tu le lai na tu thum tak zelin an chunga ke nin tihtheih engmah ni lo ma ina lom thu kan soi molani hei ba ka hian kan fapa hi chong klem tak mai ni in kan khotlanga le ani tin na tho na le ezon na ko nga le na tho pui te la ka po mi ti lom lo le in poi lo soi po ani me the chutiang thil la lo mani chuan khangai taka pathian minga min ngai dam saka in sha tang saklo turin kan ngen tak no cheu ani bilal siam lian te chung kwa Saizawh